Rouzig niverenn 293. Troioù-kaer Rouzig. Vioù chokolad. Petra 'mout oc'h oc'h, Rouzig? O c'horiñ vioù emaon. A-benn nebeut em bo poñsined. Peseurt labous 'vo? N'ouzon ket c'hoazh, ur souezhadenn e vo. Sell 'ta, brav int, n'eo ket 'ta? Vioù chokolad e va. Gourc'hemennoù dit, teuzet tout int bremañ. An diamañchoù kollet. Vel bemdez ez a Dunvel da gerc'hat dour d'ar puñs en tu all d'ar c'hoad. Met hiziv avat, war hent an distro, evel un dosennig o tivogediñ. Tan zo, o tagañ ur verieneg veurdezus-mañ. Spontet eo ar merien, redek a reont a-gleiz hag a-ziv, o teviñ 'mañ o zi. Hep gortoz e skuilh Dunvel he zailhad dour war ar flammennoù evit lac'hañ an tan. Ouf ! Savet eo dezhi ar verieneg, met nec'het eo un tammig Dunvel. Ne chom ket dour ken dezhi evit koan. Re hir e vefe mont d'ar puñs en-dro. Setu ma tiviz mont da di he c'hendirvi evit amprestiñ ur bannig dour diganto. Erruet e ti he c'hendirvi e chom Dunvel a-za. Un dra bennak zo o c'hoari a-dreuz. Da gustum e vez cholori en ti. Klevet e vez Marjan oc'h ober taolioù-ese gant he bannerez. Pe Karadeg o seniñ tonioù anezhi. Met hiziv, trouz 'bet. Psst ! Dunvel, am ! Sell war-zu an traoñ ! Stouiñ a ra he fenn ha gwelet a ra div dudenn vin o tilammat hag oc'h ober sinoù bras dezhi. Marjan ? Karadeg ? Bihanet ho peus. Munut tout oc'h. Strobinellet omp bet gant an hudour bras, eme Garadeg. Evit distrobinellañ e rankomp adkaout e vil diamant bet kollet gantañ er c'hoad, a-raok ne yafe an heol da guzh. E mod all e chomimp ripik da viken, a lavar Marjan. Kregiñ a ra Dunvel da glask an diamañchoù. Bale a ra a-hed ar gwenojennoù. Sellet a ra er poulloù-dour. Krapat a ra ouzh ar gwez. Met pa grog an heol da guzhat n'he deus ket kaet nemet un dornad diamañchoù. Azezañ a ra war ur roc'h ha kregiñ a ra da ouelañ. O klevet liñvadennoù Dunvel e teu ar merien da welet anezhi. Anvezout mat-tre ar c'hoad a reomp-ni. Savetet 'peus hon ti ar mintin-mañ, deomp-ni da sikour ac'hanout bremañ. Rez ket belloù, adkaet a rimp an diamañchoù. Ha setu ma stag ar merien gant o labour. En em silañ a reont furch-difurch dindan an delioù sec'h, etrezek ar man tanv hag ar c'hefioù goullo. Buan-tre eo digaset an diamañchoù, un hag-un war gein ar merien. Na brav eo ! Gwelet 'vez an diamañchoù lugernus o tostaat, 'vel pa vefent o vale o-un. A-raok na guzhfe an heol eo leun godilli Dunvel gant diamañchoù. Ne vank hini ebet. Degas a ra anezhe d'an hudour meur ha distrobinellet eo Marjan ha Karadeg. N'eus ken. Penn-kil-ha-troad. Dit-te da echuiñ ar rimadell en ur zibab gerioù a echu gant ar son N. Rimadell. Morse biken james n'em eus gwelet ur pezh mell o vale war, war e gein ez eus, o c'hoari, lammat a ra 'vel, na pebezh abadenn! Ur c'hwenenn, un neudenn, ur gaouenn, un azen, ur varaenn, ur vag dre lien, un orañjezenn, ur volotenn, lamm chouk-e-benn. Ur c'hastell da zidroc'hañ. Penaos ober? Impo da gaout. Ur resisail, toaz pegañ. Penaos ober? Un. Digar ar skrafennoù ha distag ar c'hastell. Daou. Didroc'h ar c'hastell hag an tudennoù. Tri. Pleg diaz an tudennoù a-hed al linennoù pikennaouet. Gallout a rez pegañ an diaz ouzh an taol gant toaz pegañ. Savet 'peus ar c'hastell? Kas ur foto deomp, ur profig a vo kaset dit. Rekipe, ur friko mod krennamzer, un dourtenn legumaj. Daou doaz tartezennoù graet dija. Piz-bin, karotez, patatez hag ognon, poazhet en dour. Ul loaiad amann, ur meudad pebr hag holen. Un. Lak an toaz en ur plad tartezennoù ront. Daou. Mesk al legumaj poac'het gant amann, pebr hag holen. Tri. Lak al legumaj war an toaz. Ha golo gant an eil toaz. 200 derez, 40 munut. Aval mel. Troc'h an aval ha lak mel. Vioù poazh kalet. Nav munutenn en dour berv. Kraoñ. Fardet 'peus ar friko? Kas ur foto deomp, ur profig a vo kaset dit. C'hoari. Liamm ar pikoù 'vit gwelet ar pezh zo kuzhet a-dreñv ar moged. Chaos! Kouezhet eo kurunenn ar roue e foñs ar stank. Ha gwelet a rez anezhi ? Respont. War-benn ar pesk 'mañ ar gurunenn, e-kichen ar c'hleze. Dit-te da ijinañ ha da dresañ ar skoed zo chomet gwenn. N'eo ket gwall ampart Bichig kazh ar miliner evit derc'hel an ti dilogod. Kont al logod a zo er skeudenn.